Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Bis es kracht. Hi, ihr Lieben. Ihr frogt eich bestimmt, warum probt Fine R.I.P. die Woch schon wieder net? Warum hämmer jedes Mal die Einzelkackfratze im Bild? Aber ich muss eich sage, ich hab ziemlich viel Ausrede für die Woch. Die erscht is, ich hab net geiebt. Is kee Ausred, is Tatsach. Die zwett is, mei ganze Hose sin in de Wäsch, weil mir Männer wäschen ja annerscht wie ihr Fraue. Deswege hab ich nur des do anzuziehe. Un des is net so wirklich Metal-like. Ja, des dritte is, ich hab kee Zeit. Ich muss wichtige Arbeite erledige, die mich in meim Lewe weiterbringen. Was? Hä? Ja, und last but not least, de Klää is krank. Wie? Probe. Die Jungs haben doch gesagt, es ist jetzt die nächsten 6 Wochen keine Probe. Da stimmt doch was net. Also, das müsst ihr mir jetzt mal erklären, Jungs. Ihr habt doch gesagt, wir wollen die nächste Zeit erstmal nix machen, von wegen so kreative Pause und so. Und jetzt kommt die Frage, warum proben wir eigentlich net? Ich bin da schon ein bissel überrascht. Das ist ja fast so, als wolltet ihr mich net dabei haben. Was ist denn da los? Der Erbach! 6 Wochen kee Probe. Quizfrage. Von welchem Musiker, ne, außer Sänger natürlich, könnte die Idee stammen, 6 Wochen nicht zu proben? Klar, von dem Basser, nur von dem Basser. Lumpige vier Saiten, denkt, er kann alles. Und um uns ein schlechtes Gewissen zu machen, ne? Alter, was macht der? Er sagt, wir würden nicht leiden können. Ich glaub, der hackt, ey. Was is en Probe? Probe is, wenn ma sich trifft und wenn ma dann versucht, so e bissel dumm zu babble und e paar Töne aus de Instrumente rauskriegt oder aus der Stimme. Probe, warum muss man Probe? Also, wir haben wirklich net geprobt. Letschte Woch habt ihr ja gesehe, haben wir ufgeraumt. Und aber wir haben neue Lieder geschrieben. Das is ja schon einmal was. Das gehört ja auch so e bissel dazu. Ja. Aber Christoph, 6 Woche kee Probe. Hast du wirklich 6 Woche lang dein Bass net angerührt? Ich hoff, ma hört's am Samstag net in Frankenstein. Oder? So, Format stimmt, Querformat. Das passt net, dass ich schon wieder ääni uff de Sack krieh. So, ja, Probe. Also ich hab irgendwann mol gelernt, wer probt, hat Angst. Wer übt, fällt seinen Musikerkollegen in den Rücken. Also von dem abgesieh, stört mich net. Nee, Quatsch. Also, ja, das sind komische Sitte, die da im Moment einreißen, weil irgendeiner nicht da ist und wir deshalb net probe kennen. Und ich glaub, derjenige, der hängt doch sogar da oben. Is er das net da neben John Wayne? Krieg ich das da nei? Ah ja, da, so sieht er aus, wann er rasiert is und wann er sich hübsch gemacht hat. Also Monchi, es hängt eigentlich nur an dir, ja. Meine Motivation, die sprudelt schon aus mir raus und ja, wir waren jetzt lang genug abstinent und ich weiß gar net, wohin mit der viel Energie, die ich hab. Ja, lass ma jetzt einfach mal so stehe, gell. Alla hopp, ich denk, die nächste Woch sollt ma doch mal wieder e bissje Musik mache dann, gell. Bis dann. Party, bis es kracht. Also ich komm definitiv net über die 6 Wochen probefrei vom Herr Erbach hinweg. Ey, Alter, ich glaub, bei dir klingelt's.